Mi cêk dî, cêk nidî. Yo dew id yo cinî esta. Nime ena cinî Xec a. Ez vec hotê serê ya, şima vecî hotê pûnc serê ya. Ena Xec mîyerdeyê miren, têna ha bîn bûn id, nîeşkena gurê xwu bik, nîeşkena tuwe bik. Sê sibê ra hetûn yere banîga kîya di ronişto. Yo lacî est. Ena lacî ho kueşkê katib, kueşkê paşêd katib. Vûn wile ena dayê mi guna ko, têna ha kîye, ez şêr bîyar vêr xwu, hel ez bûn ci. Şin dayê xwu hûn, en lacî sêr sibê warzen şin gurê xwu şûn yen, dayî tira pers kena. Evna lawo, tê şin uca xebitîyê, ti xebera weş çinê ti ma ra ver. Vûn wile dayê, dewletê ma yona dewlet kot xer, zaf eskêr, zaf merdim ûme kiştiş. Dayê vûna, îke xeber bi ina wa. Ma tikê mi rê xebera weş bo. Lacek roca bîn şin, şûn yen, dayê hêne pers kena. Evna lawo çi est, çi çi? Vûn wile dayê, xaznê paşê bîya a, yo dest kot mi, çinê kot dest girot şi. Dayê vûna, wile ena xeberê tu bi en kijî kûmîn id yo serê simer nike. Ve lacek şaş ben, vûn ya Rabbî, ez hîn sekî, ez şin yen yo xeber vûn, dayê mi xeberê mi beğen nîkena. Yo ûme zî ez zaf zûna yo. Ev vûn bira, wila ez hîn şaş bîyo, ez nizûn ena dayê xwu ra hîn vece. Birey o ûme zî vûn, vûn bira ti goşdarî mi be. Ti ke em şî kîye, va dayê wile paşê ma new yo qanûn veta. Vûna kuma cinî axtîya eşkena şor bîr ra 10 sitîl, 30 sitîl awk bûnc, ez yê zewacne. Lacek şin kîye, vûn dayê, dayê pers kena, vûna lawo çi est, çi çi? Ha vûn dayê xeber ti nûmeya. Pîyorê mîlet ma ena xeber dûna. Dayê vûna dayê bac, bac ti se bîyo. Vûn dayê wile paşê ma new yo xeber, yo qanûn veta. Vûna kuma cinî axtîyar eşkena bîr ra 30 sitîl awk kayşir, ez yê be zewacne. Dayê vûna, va îşte enê ra ew xeber. Vûna ez dayê to. Yê 30 sitîl kaşik, ez 10 sitîl awk kaşke. Sêr sibê şefeq ra warzena, lez xwu cena şina vêr o. Herê cinî yo nefes 10 sitîl awk kaşkena. Lez yê şaş ben. Ev en dayê mi yo aşmi ka nimaz nîkena, vûna ez nişken desmaj bîyê. Ti vûna senî 10 sitîl awk kaşke? Vûn wile dayê, ti rehet e, ti yê. Vûn dayê, wile hîn zewac heq kyo. Şu baxçe xwu hezir ê, ez tu zewacne. Cinî vaz ra şina kî telîkus poca xwu vîra kena, la hîn tamî telî xênî yo. Ha şina zocena la xênî yo hîn. Şina kîye baxçe xwu kena hezir, tiştine xwu sêwî cena pira, kuna ri sirû kena pak, çimûn xwu kil kena, hemi zere çimûn yî ho bereqîya. Vûna la wile ez hîn hezir o, hîn mi ber. Şina wo la şin nişena asper, lazê ber sey yo kuîr nû ri. Ila cinî enqi nata oynena çoçî, weta oynena, nî yo biwêsen, nî yo merdim wêsen. Evra law ti mar ça? Vûn dayê ti ke hel ben, yo 10 deqe ra ser berbirû yên tu pê. Ê cinî tabî keyfî yo, ma zaf qal nikena ha pawe weşe. La o lacê ûmez xwu cay şin pê yo kuya xwu nimnen. Cinî nata oynena vengî, weta oynena vengî. Şina ser yo dar. Vûna çar henar, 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 kênê vejê gilê dar. Bena berbirî wa pîyor, wa mi îkya ra biyar war. Çar henar, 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 kênê vejê gilê dar. Bena berbirî wa bîr, wa mi îkya ra biyar war. Herê wîne ra yo veng a. Vûna herhalde berbirî hêt pêr amê, veng mi nimo. Vaz ra yena war. Erê wîne ra yo hasya kot vênîyê yê. Erê destê rêşfen yo qijî kena ser. Vaz ra şina kîye, xwu nîyare şin yo het, qe şina yo het, zaf şina xwu rasnena kîye. Gulê, gulê, derê tay berz, Allê ra biters, gulê. Zûr ti kî ma şêra? Ke mi çi zûr ve, ama mi zûr va bê keyf îsûno mi. La zûr şima sebe, zûr şima keyf îsûn şunena.